Shalom Charis Kids. Hai. Apa kabar? Luar biasa. Wow, semangat sekali ya Kak ya pagi ini ya. Kita sapa juga nih Kak adik-adik yang di rumah ya. Shalom adik-adik yang di rumah. Apa kabar nih? Pastinya luar biasa. Yes, ditunggu loh untuk bisa ibadah bareng-bareng onsite sama teman-teman Charis Kids lainnya ya. Bener banget. Karena kalau onsite itu pasti lebih seru. Ya, seru-seruan di sini bersama teman-teman baru. Betul. Activity bareng. Benar. Bareng. Nyanyi-nyanyi bareng. Jadi pastinya akan ada pengalaman baru ya Kak. Iya. Dan juga ada nih Kak sesuatu yang membedakan online dan onsite. Apa tuh Kak? Wah, apa ya Kak? Kalau di sini nih, kalau pulang biasanya dapat sesuatu. Dapat sesuatu. Nah, gimana tuh Kak cara dapetin sesuatunya itu tuh Kak? Caranya dengan menukarkan label nama. Semua udah pakai label namanya. Nah, coba dicek. Label namanya masih nempel? Masih? Dijaga baik-baik ya label namanya. Jangan sampai copot, jangan sampai hilang, apalagi ketukar sama temennya. Karena selain label namanya itu bisa ditukarkan dengan sesuatu tadi, coba dicek di situ ada nomor nggak? Udah ada nomor di dalam label namanya? Ada nomornya nggak? Ada. Nah, nomor itu adalah nomor penitipan alas kaki kalian dan di depan tadi. Jadi kalau misalnya hilang, berarti nggak dapat alas kakinya. Kalau ketukar sama temennya, alas kakinya juga ketukar jadinya. Iya, repot. Repot. Ya. Nah, coba sekarang kakak mau tanya nih, kalau sepanjang ibadah duduknya di mana? Di mana? Kotak. Dalam kotak, betul. Coba dicek sekarang, duduknya udah pada dalam kotak belum nih? Udah. Nah, duduknya ngadep kemana? Ke depan, betul. Jadi sepanjang ibadah berdiri dan duduknya harus tetap di dalam kotak dan menghadap ke depan ya. Benar. Sekarang coba dilihat kotak depannya masih ada yang kosong nggak? Kalau masih ada yang kosong, yuk majuan lagi ke depan. Kita isi dulu kotak-kotak yang kosong di depan ya. Jadi biar ntar adik-adik yang baru hadir bisa menempati kotak yang kosong di belakangnya. Benar, lebih gampang masuknya ya. Betul. Dan juga kakak mau ingetin, sepanjang ibadah semua permainan, semua gadgetnya itu disimpan dulu di dalam tasnya masing-masing ya, biar gak hilang, apalagi ketinggalan ya Kak. Benar, dikeluarin nanti setelah pulang. Betul. Dan juga mohon perhatiannya untuk orang tua atau peneman dari anak-anak juga terus mengawasi anak-anaknya ya. Jadi biar bisa terawasi kalau misalnya in case anaknya lari-larian atau nggak di dalam kotaknya ya. Benar. Terima kasih. Nah, coba nih kakak mau tanya, ini kan hari ini bukan hari Minggu ya Kak ya? Hari ini hari apa? Hari Jumat. Nah, kalau hari Jumat kenapa nih kita ke gereja nih? Jumat Agung. Jumat Agung merayakan apa ya tuh? Memperingati apa tuh? Kematian Tuhan Yesus di Kristus. atas kayu Di atas salib kayu ya. salib. Betul. Betul. Oke. Jadi makanya kita sekarang hadir sama-sama untuk memperingati kematian Yesus di atas kayu salib. Nah, sebelum kita mulai rangkaian ibadahnya, kita ajak main dulu kali ya Kak ya. Boleh. Yuk sama-sama bangkit berdiri yuk. Tetap dijaga berdirinya dalam kotak, barang bawaannya bisa ditaruh di kiri kanan depannya ya. Oke. Nah, kita mau ajak main apa nih Kak kira-kira nih Kak? Coba, ada yang tahu lagu ini? Gimana Kak Adrian? Benar. Ada yang Ada tahu? yang tahu lagu apa itu? Benar. Satu anak Tuhan. Ada yang jawab Jalan Serta Yesus Kak. Jalan Serta Yesus. Nah, yang benar adalah Satu Anak Tuhan. Nah, ada yang tahu nggak lagunya kayak gimana?
nyanyi yang keras bareng-bareng. Kita coba nyanyi dulu bareng-bareng ya. Yang udah bisa nyanyinya harus lebih keras, oke? Oke, siap semuanya? Oke, yuk sama-sama kita nyanyiin dulu ya. Satu anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris Kids. Dua anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Dua, satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris Kids. Tiga anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Tiga, dua, satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris Kids. Nah, udah pada bisa belum nih lagunya? Udah. Wih, yang sini semangat banget Kak. Yang sini coba nih kakak mau tanya, udah bisa belum lagunya? Oke, wah semangatnya. Harus kayak gini nih pas nyanyi ya nanti ya, bisa? Bisa, oke. Nah, tapi ada ini nih, ada aturannya. Ada peraturan mainnya. Tadi kan ada disebutin ada angka kan di depannya. Ada 1, ada 2, ada 3. Nah, kalau misalnya ada angka tersebut, kalian harus berkumpul sejumlah angka tersebut. Jadi misalnya dibilang 3 anak Tuhan harus berkumpul bertiga. Jadi harus pegangan tangan berkumpul bertiga. Kenalan sama teman-teman baru ya Kak. Benar. Oke, sudah bisa semuanya? Udah ngerti ya? Udah. Wih, yang semangat di sini nih. Coba nih. Udah ngerti semuanya? Oke, yuk. Sekarang sama-sama kita nyanyi sambil dengerin ya angkanya. Oke? Siap semua? Nyanyinya sama-sama ya. Nyanyinya harus sesemangat tadi ya. Let's go. Satu anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. Dua anak Tuhan. Ayo kumpul berdua. Dua, satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. Tiga anak Tuhan. Ayo kumpul bertiga. Tiga, dua, satu anak Tuhan bawa teman pergi. Lanjut empat anak Tuhan pergi ke Keris Kids. 4, 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman. Terakhir 5. Ayo mana kumpul berlimanya? Gak kelihatan nih. 4, 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris Kids. Siapa yang udah 5? Siapa yang kekumpul berlima? Coba dilihat. Coba dilihat. Sudah terkumpul? Oke. Oh, yang di belakang masih ngitung nih. Yang di belakang masih ada yang ngitung. Iya. Oke. Berlima. Oke. Sekarang 5 udah terkumpul ya. Nambah deh. Nambah nggak sih Kak? Tapi kita riset dulu Kak. Ayo sekarang balik lagi dulu ke kotaknya. Oke, menghadapnya kemana tadi berdirinya? Depan. Ayo, coba dicek teman sekitarnya apakah sudah ngadep depan semua? Sudah ya. Yang di depan boleh cari teman yang di belakang, yang di belakang juga boleh cari teman yang di depan. Betul, boleh. Ini free flow. Boleh gerak ya. Freestyle ya. Oke, baik. Siap semuanya? Kita mulai lagi ya dari awal. Nyanyinya harus semangat. Let's go. Satu anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. Dua anak Tuhan pergi ke Keris Kids. Dua, satu anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. Tiga anak Tuhan. Mana dikumpul bertiga? 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. 4 anak Tuhan. Ayo kumpul berempat. 4, 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman pergi ke Keris. 5 anak Tuhan pergi ke Keris. Ayo kumpul berlima. 4, 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman. Lanjut 6. Ayo berenam. 4, 3, 2, 1 anak Tuhan bawa teman pergi. Lanjut 7.
satu, anak Tuhan bawa teman. Lanjut kalian 8 anak Tuhan. Ayo mana nih berdelapan? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anak Tuhan bawa teman. Pergi sekali lagi 9. Ayo 9. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anak Tuhan bawa teman. Terakhir 10. Ayo mana nih 10 orang nih? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Anak Tuhan bawa teman. Pergi ke garis. Siapa yang udah 10? Mana nih 10 nih? 10. Udah kekumpul 10 nggak? 10 belakang 10. Ada 10. Oh iya, Ada itu ada 10 angkat tangan orang. 10 orang. Cuma 2. Wow. Luar biasa ya, Kak. Keren Rame ya, banget nih ya di Kak? depan ini ya, Kak ya. Ada Ini 12 nih ya. ada sebaris lagi, belakang ada perkumpulan tuh di Ya, situ. nggak apa-apa. Nah, oke, sekarang dilepaskan perkumpulannya, kembali lagi ke Kembali kotaknya. lagi ke kotaknya dan hadapnya kembali ke depan. Iya. Masih Oke. ingat nggak yang kemarin? One silent clap. Sudah pada kembali ke kotaknya semua? Berdirinya sudah menghadap ke depan? Oke, nah berarti kalau udah semangat gini kita langsung mulai aja kali ini ya Kak, ibadahnya. Bener. Sebelum mulai ibadah kita ngapain? Jingle Carries Kids. Nyanyiin lagunya sama-sama dan gerakin gerakannya sama-sama ya. Oke, bisa semuanya? Coba nih kakak tes kalau bisa. Carries Kids. Sekali lagi, Carries Kids. Harus sesemangat itu ya. Let's go dengan lagunya. Suaranya kok nggak sekeras tadi ya? Coba lagi ya. Shalom Carries Kids. Shalom. Wah, ini dia. Coba sekarang kamera tanya, siapa yang tahu hari ini hari apa ya? Hari Jumat apa ya? Jumat Agung. Coba, siapa yang tahu Jumat Agung itu hari apa? Apa? Hari kematian Tuhan Yesus di atas kayu salib. Ada yang tahu nggak kenapa Tuhan Yesus mati di atas kayu salib? Betul, karena Tuhan Yesus mau menyelamatkan kita semua dari dosa-dosa kita. Siapa di sini yang udah diselamatkan oleh Tuhan Yesus? Saya. Oke, tangannya tetap di atas. Udah nggak ada yang bercanda lagi. Udah nggak ada yang main-main lagi. Semuanya ngadep ke depan. Kita tutup matanya. Kita mau nyanyi sama-sama ya. I call you Savior, for the blood that washed me clean, for the wrongs that you redeemed. I know you're able, and my eyes don't have to see
the blood that washed me clean, for the wrongs that you redeemed. I know you're able, and my eyes don't have to see one more reason to believe. 'Cause when I think of how you blessed me, how your hand has never let me go, never let me go. You have been so good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. For your salvation, you paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. For your salvation, you paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. For salvation, salvation. You paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord, for your salvation, for your salvation. You paid the price I couldn't pay. I call you faithful, and I just wanna thank you, Lord. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. So good to me. Oh God, I can't believe how you love me. What a friend you have been. Tuhan Yesus mati di atas kayu salib 2000 tahun yang lalu untuk memberikan kita kehidupan kekal. Dia mati supaya kita bisa hidup. Coba sekarang sama-sama ikutin kamera. Udah gak ada yang bercanda lagi. Ayo semua ikutin kamera ya. Aku percaya. Aku percaya bahwa Tuhan Yesus mati di atas kayu salib untuk memberikan aku hidup yang kekal. Karena Tuhan Yesus sayang sama aku. Karena Tuhan Yesus sayang sama aku. Ayo sekarang kita
segera angkat tangan kita mau tutup mata. Kita mau menyembah Tuhan yang udah memberikan kita kehidupan yang kekal. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban. Hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersamamu ku takkan goyah. Sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Ayo sama-sama kita nyanyikan. Kau telah buktikan cinta-Mu padaku. Kau membayarku dengan hidupmu. Ku bersyukur yang ada padaku. Semuanya milik-Mu. Ku persembahkan seluruh hidupku di pesta-Mu. Hanya Kau yang mencari tempat jawaban. Hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersamamu ku takkan goyah. Sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Hanya Kau yang menjadi tempat jawaban. Hanya Kau tempatku berharap. Berjalan bersamamu ku takkan goyah. Sebab tangan kasih-Mu tersedia bagiku. Selamanya Kau ku cinta. Ayo sekarang adik-adiknya aja yang nyanyi ya. Hanya Kau. Hanya sama-sama ikutin Kamira berdoa. Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, Tuhan Yesus. terima kasih Tuhan Terima kasih Tuhan atas hari ini, atas hari ini, hari ini 2000 tahun yang lalu, 2000 tahun yang lalu, Engkau telah membuktikan kasih-Mu buat setiap kami. Kami mengucap syukur Tuhan, Kami mengucap syukur Tuhan. Engkau memberikan Engkau memberikan hidup-Mu hidupmu
kami boleh memperoleh oleh hidup yang kekal, hidup yang kekal, hidup yang sehat, hidup yang sehat, dan penuh dengan berkat. penuh dengan berkat. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus. Hanya di dalam Di dalam nama nama Tuhan Yesus Tuhan Yesus kami berdoa kami berdoa dan mengucap syukur. ucap syukur. Haleluya. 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 Amin. Lord, I come, give myself, my all to you, to worship my Savior. You came down, took the path of Calvary to give your love, because you love me. I am redeemed, Lord, by your blood. I am accepted by your love. I am forgiven by your grace, and now I am yours. Jesus, I'm yours. Lord, I come, give myself, my all to you, to worship my Savior.
Sama-sama tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Siapa yang hari ini bersuka cita? Kita mau ngerayain Jumat Agung. Yuk sekarang kita sama-sama mau terima perjamuan kudus. Semua tetap di tempatnya. Nanti kakak-kakaknya akan bantu bagiin perjamuan kudusnya. Untuk teman-teman yang di rumah bisa siapin elemen perjamuan kudusnya. Bisa dengan roti atau crackers, juga jus atau sirup anggur. Yang sudah dapat perjamuannya boleh kembali ke tempatnya. Kita sama-sama mau berdoa. Wah, nggak kedengeran. Kita sama-sama mau berdoa. Oke. Kita sama-sama mau berdoa. Yang sudah siap mau berdoa bilang haleluya. Puji Tuhan. Yuk sama-sama angkat roti di tangannya. Tutup matanya. Ikutin aku berdoa. Tuhan Yesus, terima kasih Tuhan untuk kasih-Mu dan kebaikan-Mu, karena Engkau sudah memberikan tubuh-Mu di atas kayu salib. Kami percaya oleh bilur-bilur Tuhan Yesus, semua penyakitku sudah disembuhkan. Hari ini aku punya tubuh yang sehat. Terima kasih Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, inilah tubuh Tuhan Yesus Kristus. Yuk sama-sama kita makan, inilah tubuh Tuhan Yesus Kristus. Kita mau berdoa untuk anggurnya, kita angkat. Nggak usah dibuka dulu, nggak apa-apa, diangkat dulu, kita berdoa. Betul. Sudah. Yuk sama-sama kita berdoa yuk. Dalam nama Tuhan Yesus, inilah darah Tuhan Yesus Kristus yang telah tercurah untuk menebus semua dosa dan kesalahanku. Hari ini aku percaya oleh darah Tuhan Yesus, semua dosaku sudah diampuni. Aku menjadi orang benar di hadapan Bapa di surga. Terima kasih Tuhan Yesus. Aku percaya aku adalah anak-anak kesayangan Tuhan Yesus. Dalam nama Tuhan Yesus, inilah darah Tuhan Yesus Kristus. Yuk sama-sama kita minum darah. Oke, yang Inggris nanti kelasnya di sini. Nanti yang bahasa Indonesia bisa ke kelas sama Kak Brenda ya. Tapi tunggu dulu. Semuanya duduk dulu. Aku mau memperkenalkan teacher untuk bahasa Inggris. Kira-kira ada yang tahu gak siapa? Bukan, kita lagi belum ada teacher ya, teacher Ed masih working. Kita ada teacher untuk English class. Tahu nggak siapa? Ada yang benar siapa? Kita panggil sama-sama teacher Jessie, oke? Teacher siapa? Oke, 1, 2, 3. Teacher Jessie. Tepuk tangan buat teacher Jessie.
Kita tunggu dulu sampai mic-nya nyala dulu nih guys. Tunggu ya. Oke. Nah, coba bilang hai lagi. Hai Teacher Jessie. Hai, Chefskit. Oke, jadi hari ini kita ada yang bahasa Inggris dan bahasa Indonesia. Yang bahasa Inggris nanti bisa di sini, yang bahasa Indonesia bisa ikut sama Kak Brenda. Yes. Coba yang udah siap di sini mau dengar sermon pakai bahasa Inggris, aku mau tes suaranya. Karis Kids. Chris. Coba yang lebih kompak lagi. Karis Kids. Tepuk tangan dulu buat Tuhan Yesus. Oke, let's go Teacher Jessie. Hello. Do you guys know why you're here on a Friday at church? You guys know? Yes, correct. So, Good Friday, who knows? Who knows what Good Friday is about? You guys, you know? Do you wanna ask? At Sunday. At Sunday. A Sunday? A big cross. Yes, it's it's the day we remember when Jesus died on the cross to save all of us from our sins. Correct. Yay. Yes. Sorry, I can't hear you. What page? What page? It's the last part of the book. Oh, it's not. The second last. Can we see what page? No, it's sorry. I'm wearing my shoes. This one. You don't have the book? Do you have your book at home? Okay, that's okay. That's okay. You guys can look over the book when you guys go home, okay? Yeah. Oh, wait. Yeah, correct. Okay. So God only has one son, and his name is? Yes! Sorry guys, I'm a little nervous. Let's rewind to when God created the earth. Do you guys know? Yeah. So on the first day, he created the light and darkness, and he called it day and night. And on the second day, he created the sky and the sea. On the third day, yes? Sorry. On the third day, he created dry land and plants, like your trees, flowers. And on the fourth day, he created the sun, moon, and the stars. On the fifth day, he created the animals that could fly and the animals that could swim. Then he created the animals that could walk on land. And do you guys know what else he created on the sixth day? People, yeah. Do you guys know their names? Correct. Yes, Adam and Eve. When God created the first humans, Adam and Eve, God made everything so good and beautiful. Yes, we'll get to that part, yeah. At that time, Adam and Eve lived in the glory of God, where there was no disease, no suffering, no death. God made it so enjoyable for them. And God gave freedom to Adam and Eve to eat all the fruits from any tree, except for one tree, yeah! The tree of knowledge of good and evil. But little did they know there was a little snake slithering the Garden of Eve. Do you know what we call it? The serpent, yeah, the serpent. And it came to lie to Eve that
if they eat the fruit from the tree of good and of knowledge of good and evil, they will they will become like God. But God said before that they shouldn't eat from this tree because they will certainly die. Yeah. But when Eve saw the fruit, it looked so good. She couldn't resist it. She had to eat it, and so she did. And she gave it to Adam as well. And from then on, both of them have fell into sin. Yeah. So God made a punishment for sin, and that is death. But God loves us so much. God loves us so much that he doesn't want us to go through death. So he sent Jesus. Yeah, he sent Jesus down to earth. But you know that Jesus and God are one. Jesus is the Word of God who came down as a human to bear all of our sins. 2 Korintus 5. Yeah, so this is our verse right now. Do you guys want to read it together? Yes? Okay, 2 Corinthians 5 verse 21. 3, 2, 1. For God made Christ, who never sinned, to be the offering for our sin, so that we could be made right with God through Christ. Yes. So now I will tell you about how Jesus fulfilled God's promise to us. So one night, Jesus and his disciples were at the Garden of Gethsemane, and he told them to sit down. And then he excused himself to go and pray, and brought 3 of his disciples with him. There were Peter, yes, it's Jesus. There was Peter, Jacob, and John. And he prayed this prayer: My Father, if it is possible, may this cup be taken from me, yet not as I will, but as you will. So Jesus, as a human, was of course scared to die. So he asked his Father if maybe he could cancel this plan, but if it must happen, then it must happen. And then when he returned to his disciples, can you guess what they're doing? Yeah, they were sleeping. And so he walked away again, and he prayed the same thing. He prayed the same thing. And then he went back again. Oh my goodness, what are they doing? Sleeping again. So he prayed the last time of the same prayer. And then came Jesus' betrayer. Do you guys know his name? Judas. Yes, correct. And he came with the Roman soldiers to catch Jesus. Do you know why Judas came? Oh, sorry, I spoiled the question. Sorry. And Judas kissed Jesus on the cheek as a sign that Jesus is the one to be arrested by the soldiers. Jesus has betrayed Jesus. And then they brought Jesus to a place where there was the high priest. Do you guys know who the high priest is? His name is Caiaphas. Yes. And there, the people over there, they did not believe that Jesus is the true Messiah. They falsely accused Jesus and did terrible things to Jesus. And then after that, he was brought to a governor named Pilate. Yes, correct. He was continuously accused by the chief priests and elders there. Yet Jesus did not say anything at all. He did not talk back to them. And at that time, they revealed a well-known prisoner. Do you guys know his name? Barabbas, correct. And the governor asked the crowd that gathered there, who deserves to be released? Barabbas, a prisoner who has done very bad things, or Jesus, an innocent man? Who do you think got released?
Barabbas, yeah. They chose Barabbas, and without any hesitation, insisted on Jesus to die, even though he has not done anything bad. Yes. And he was sentenced to die on the cross, and that is called crucifixion. Yes. Yeah. And this must happen to those who sin because it is evil in God's eyes. But God loves us so much, loves humans so much. He knows that we can't bear this punishment. And that is why he sent Jesus to die for everyone, for you, me, all of you here, for once. Isn't that amazing? Yeah. And Jesus had to go through so much pain to replace us from going through this. But this proves God's love for us. He loves us so much. So you can go to Isaiah 53, 4 verse 5. Yet it was our weaknesses he carried. It was our sorrows that weighed him down. And we thought his troubles were a punishment from God, a punishment for his own sins. But he was pierced for our rebellion, crushed for our sins. He was beaten so we could be whole. He was whipped so we could be healed. This is what we pray for when we do our Holy Communion, right? Yeah. And because of how harsh the punishment is for us sinners, God sent Jesus down to pay the price for every one of our sins, all of your sins, even the ones in the future. And every sickness, cancer, disease, tumor, before his last breath, he said, "It is finished." And your sins have been paid on the cross. Yeah. What do you guys think? So let us pray. Let's all fold our hands together, close your eyes, and repeat after me, okay? Okay. Dear Lord, I believe that Jesus Christ is my Lord. Thank you for sending Jesus to die on the cross for me. I am washed clean of my sins, and I became new because of your sacrifice. Thank you for loving me so dearly. In Jesus' name we pray. Amen. Yay! Yeay, thank you Kak Jeci. Nah, ibadah kita udah selesai. Sekarang waktunya buat adik-adik yang di sini maupun yang di rumah untuk mengerjakan activities yang bisa dilihat instruksinya dari buku activities bulan Maret. Benar. Nah, jangan lupa juga untuk adik-adik yang sudah mengerjakan itu hasilnya bisa difoto dan dikirim ke grup WhatsApp yang ada kakak-kakak Kerisnya ya. Nah, buat adik-adik yang belum tergabung dalam WhatsApp grup yang ada kakak-kakak Kerisnya bisa hubungin kemana tuh Kak? DM Instagramnya Keris Kids. @CHARISKIDZ @KerisKids. Nah, itu kalau misalnya dikasih lihat emang bisa buat apa sih Kak? Bisa buat tukar bintang Keris. Oke deh, buat adik-adik yang di sini maupun yang di rumah semuanya selamat mengerjakan aktivitasnya. Happy Good Friday and Tuhan Yesus mengasihimu. Bye.